kółko. Jaka jest geneza kółka? No więc właśnie, jest bardzo śmieszna, ponieważ mój przyjaciel, który jest architektem, miał remont w domu. Ja mówię do niego, wiesz co, to ja ci posprzątam w tym domu remont. Ja ci posprzątam w tym domu, a ty mi zaprojektujesz jakiś super tatuaż. No i ja po tych 12 godzinach harowania, wiesz, po prostu na kolanach, z tą ścierą, ja po tych 12 godzinach, wiesz, taka schodzę typu, o Boże, no i do niego, no i pokaż mi ten tatuaż. I on mi pokazuje te kółko i uważam, że było tak abstrakcyjne i głupie, że stwierdziłam, nie no muszę teraz to zrobić, tak on robi przez 12 godzin to. Ale zakładam, że ulubiony jest ten na palcu. Tak, nie, kółko jest ulubione, później jest na palcu. Co to jest? Mam tutaj taki, nóż. Nóż! Tak, Fajny jest. nie? Taki malutki. Jeszcze miał być widelec, ale za chudy jest widelec i by nie wyszedł. A jaki napis jest na palcu? Shit happens.